Janx nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv, Forgive us all sins. Tov Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz. Lugaa Sou 11, verse 1 to 4. 11 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. Mbuo buatc naaiv yie doqc, mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou oc. Luke chapter 11, verse 1 to 4. It happened that while Jesus was praying in a certain place, after he had finished, one of his disciples said to him, Lord, teach us to pray, just as John also taught his disciples. And he said to them, When you pray, say, Father, hallowed be your name. Your kingdom come. Give us each day our daily bread, and forgive us our sins. For we ourselves also forgive everyone who is indebted to us. And lead us not into temptation. Lugaa Sou 11 zaang da'yietv yiemc taux feix yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Maaih hnoi Yesu yiem norm dorngx daux gaux. Daux gaux liuz, maaih dauh ninh nyei sai-gorx gorngv mbuox ninh, Ziouv aah! Tov njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo nor. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haaix zanc daux gaux oix zuqc hnangv naaiv nor gorngv, Zaangc Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx nyei nyanc hopv, tov bun yie mbuo yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc haaix dauh dorngc yie mbuo, yie mbuo yaac guangc bun ninh mbuo. Maiv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se yiem yiemc Ging-Sou cuotv dauh, Tov guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo gengh ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih puix duqv ceng, puix duqv taaih, weic zuqc meih cing-nzengc haic. Zaangc Diex, meih mv haih mangc dongh zoux zuiz nyei, mv baac yie mbuo laengz zingh meih bun meih Dorn, Yesu Giduc, daaih daic weic ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv liouc cuotv daaih, zuoqc yie mbuo, nzaaux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv meih gengh hnamv haic yie mbuo. Meih guangc yie mbuo nyei zuiz. Fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo duqv zipv Ziouv guangc zuiz nyei mienh. Yie mbuo horpc zuqc maaih hnyouv fih hnangv nyei haih guangc mienh nyei zuiz, hnangv Ziouv nyei waac njaaux taux nor. Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh mbenc yie mbuo nyei hnyouv, mbenc yie mbuo sin, mbenc yie mbuo hnamv nyei nyungc-nyungc daaih. Bun yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv mv daan gorngv haiz taux Ziouv nyei waac, mv baac haih zaah taux yie mbuo ganh nyei maengc, zaah taux yie mbuo ganh nyei hnyouv. Mangc gaax yie mbuo maaih haaix nyungc nqaeqv jienv, Zaangc Diex, caux Ziouv mv maaih jiu tong. Zaangc Diex, yietc nyungc se naaiv hnangv yie mbuo gorngv nor, Ziouv gorngv se gorngv yie mbuo haaix zanc daux gaux, maaih haaix nyungc dongh yie mbuo jangx taux dongh mienh zoux dorngc yie mbuo fai ni yie mbuo zoux dorngc nyei, yie mbuo horpc zuqc tov, yie mbuo horpc zuqc guangc. Zaangc Diex, tov meih guangc nyei zuiz. Zaangc Diex, fih hnangv nyei, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex nzunc yie mbuo maengc, yie mbuo dorngc mienh nyei zuiz, nzunc baav yie zungv hiuv. Fih hnangv nyei, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hiuv duqv liuz, bun yie mbuo haih tov, bun yie mbuo haih zieqv duqv gorngv yie mbuo zoux dorngc nyei. Mv daan gorngv haih zoux dorngc, haih tov liuz haih nyiemc hnangv, mv baac haih guangc dongh yie mbuo zoux nyei, mv duqv zoux jienv mingh wuov douc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc, maaih deix kuonx hnyouv, maaih deix maaih ziex nyungc nyauv yie mbuo nyei maengc, mv gunv maaih haaix nyungc baac, bun yie mbuo haih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, bun yie mbuo haih longc norm ziangh hoc daaih gengh nzieqc nzingx nyei hoqc taux Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hnangv nor biux mengh Ziouv nyei hnamv bun taux ganh dauh mienh. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux oc. Ninh gorngv daux gaux tov ziex nyungc nyei. Yiem naaiv mbuo mangc taux jiex yie doqc taux naaiv oc. Mv baac fih hnangv nyei yaac mbuo mangc taux mv daan gorngv daux gaux tov taux ziex nyungc nyei jauv, mv baac mangc taux daux gaux mienh nyei juoqc setv fai ninh mbuo fiem-fingx fai ninh mbuo hnyouv. Daux gaux nyei mienh naaic mv daan gorngv mbuo daux gaux kungx gorngv tov hnangv, mv baac tov nyei mienh nyei maengc mbuo zuqc mangc duqv buatc fih hnangv nyei. Naaiv naaic benx mv nzunc daux gaux naaiv benx domh zuangx oc, weic zuqc ninh gorngv taux yie mbuo, yie mbuo, yie mbuo oc. Naaiv naaiv bun cing gorngv mv zeiz gorngv ganh buonv-deic mienh daux gaux nyei daux gaux, mv baac naaiv benx domh zuangx. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv maaih hnoi Yesu yiem norm dorngx daux gaux liuz, ninh nyei sai-gorx mbuo buatc ninh daux gaux, ninh gorngv, Ziouv aah! Tov meih njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux nor. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haaix zanc daux gaux, mbuo zuqc hnangv nor gorngv. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc, mv baac mv zeiz Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo daux gaux nor mbuo zuotc jienv Yesu nyei waac gorngv, mv zeiz. Mv baac mbuo daux gaux mienh mbuo zuqc zieqv duqv naaiv. Ninh gorngv da'yietv mbuo gorngv Zaangc Diex. Daux gaux naaic mbuo daux gaux bun taux, mbuo daux gaux bun taux Zaangc Diex. Mbuo Zaangc Diex, Tin-Hungh naaic Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh oc. Mbuo gorngv taux Zaangc Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Maaih leiz gorngv mbuo tov nyei naaic, mbuo gunv taux mv daan gorngv mbuo bungx laangc nyei mingh taux mbuo gorngv Tin-Hungh naaic zoux mbuo nyei Die. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh nduqc nyungc mbuo haih tov naaic tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, zipv ninh zoux mbuo Njoux Ziouv oc. Mv maaih naaiv mbuo haiz mbuo mingh taux ziex norm dorngx mbuo haiz mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mbuo gorngv, O, tov mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mv haih hnangv nor. Meih mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dongh Tin-Hungh nyei mienh, mv haih hnangv nor. Nduqc nyungc naaic meih sienx Tin-Hungh mienh maaih tov duqv naaic, Tin-Hungh haiz meih naaic dongh meih nyiemc zuiz ziangh hoc. Meih gorngv, Ziouv aac, yie zoux zuiz-mienh, tov meih guangc yie zuiz, bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv. Yiem naaic daaih meih benx ninh nyei naamh nyouz, meih benx ninh nyei naamh nyouz, ninh muangx meih nyei waac. Cuotv liuz naaic oc, naaiv naaic ninh gorngv taux mbuo maaih taux Zaangc Diex, bun cing gorngv naaic ninh maaih taux intimate relationship oc. Ninh caux Zaangc Diex naaic maaih jiu tong nyei, ninh caux Tin-Hungh naaic benx ninh Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv gorngv Ziouv aac fai Yesu aac, ninh gorngv naaic benx ninh nyei Die, benx ninh Die. M'dangv mbuo caux mbuo nyei die gorngv waac nor, zorngv mbuo a'hneiv, mbuo hnamv mbuo nyei die, mbuo maaih jiu tong caux mbuo die nor, mbuo gorngv, Die aac, die. Die aac, die nor, mbuo gorngv longx nyei liuz mbuo cingx daaih gorngv diuh joux waac oc. Mv baac zorngv mbuo caux mbuo nyei die mv maaih jiu tong nor, mbuo zoux haaix nyungc oc? Da'yietv jiex nyungc mbuo gorngv waac ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei, mbuo nyei die mbuo zungv mv gorngv mi'aqv. Mbuo gorngv dongh mbuo qiemx zuqc gorngv nyei waac liuz, mbuo gorngv liuz deix waac duqv mi'aqv. Mbuo mv maaih gorn jiex gorn. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux oc, daux gaux naaic bun cing gorngv mbuo naaic maaih caux Zaangc Diex maaih jiu tong, mbuo cingx daaih gorngv Zaangc Diex. Naaiv mbuo bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo tongx nimc ninh nyei, mbuo taaih ninh nyei, weic zuqc ninh naaic cing-nzengc. Mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo gorngv nyei waac mbuo faix fim nyei ninh nza'hmien, mv zeiz gorngv mbuo zunc Tin-Hungh. Maaih deix mienh mbuo daux gaux caux Tin-Hungh naaic, ninh mbuo gorngv Zaangc Diex zeiz lorqc, ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zoux ninh mbuo Zaangc Diex, mv baac ninh mbuo gorngv nyei waac mbuo muangx gaax, ninh mbuo gengh taaih Tin-Hungh nyei fai? Ninh mbuo gorngv bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv cing-nzengc fai duqv njang-laangc fai? Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic hnangv zunc nor. Mv zeiz gorngv zenx zaangc nyei mienh, mv baac benx zunc Tin-Hungh mienh, zoux naaiv zoux wuov, tengx naaiv tengx wuov, bun naaiv bun wuov. Naaic hnangv naaiv zeiz gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh oc. Mv baac ninh gorngv, tov bun oc, meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Ninh gorngv naaiv naaic bun mbuo maaih leiz gorngv mbuo mbuoqc ninh, mbuo buatc taux Tin-Hungh, gorngv mbuo oix bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc. Maaih leiz gorngv mbuo naaic oix zoux mbuo nyei maengc ei Tin-Hungh za'eix nyei. Naaiv hnangv nor. Liuz mv daan naaiv ninh gorngv, yie mbuo, liuz wuov nzunc hnoi ninh jiez gorn ninh tov, ninh gorngv, yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyanc hopv, tov bun yie mbuo yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc. Naaiv yaac bun cing gorngv daux gaux nyei mienh nyei juoqc setv. Daux gaux nyei mienh naaic ninh mbuo maaih hnyouv oc, bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh mbuo gorngv, Ziouv aac, bun yie nyanc ziex hnoi ziex hnyangx, bun yie nyanc taux nyei fun-faqv nyei ziex doic mienh, bun yie maaih ndongc naaiv camv, mv zeiz lorqc. Ninh gorngv mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh gorngv mbuo hnoi-hnoi bangc kaux Tin-Hungh hnangv mbuo bangc tauv qiex nor. Tauv qiex naaic mv maaih haaix dauh haih tauv daaih siou jienv lauh nyei, se gorngv hnoi yie haih tauv oc. Yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi, yietc nzunc maaih gaux yietc nzunc nyei. Tin-Hungh ninh njaaux taux yietc fingx mienh heuc I^saa^laa^en Mienh oc. Zinh ndaangc ninh mbuo cuotv wuov deic-bung-huaang ziouc, Tin-Hungh bun wuov gu'nguaaic lungh njiec daaih bun maa^naa ninh mbuo nyanc oc. Liuz yietc hnoi maaih yietc hnoi gaux nyanc. Sortv ih hnoi meih nzaaux daaih nor gaux ih hnoi nyanc. Sortv meih hnamv jienv mauv zoux hnyouv ndaauv nzaaux daaih liouh jienv njang hnoi nor, ninh huv nzengc mi'aqv. Mv baac cuotv taux Dingh Gong wuov hnoi nor, ninh mbuo haih nzaaux daaih i hnoi mv baac mv huv. Cuotv limh hnoi nor, i hnoi naaic huv mi'aqv. Oix bun cing njaaux taux fingx mienh gorngv ninh mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh yietc hnoi yietc hnoi hnangv mbuo tauv qiex nor nyungc. Naaiv mbuo maaih tauv qiex nyei baengc nyei mienh mbuo hiuv duqv lorqc, mbuo bangc kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor, yietc hnoi yietc hnoi mbuo nor bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo maaih nyanc mv baac yaac hnangv nor, mbuo mangc taux norqc, mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv, ninh mv zuqc nzauh taux. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo fu'jueiv nzauh taux deix ga'naaiv oc. Ninh gorngv leiz naaiv, zeix daaih nyei ga'naaiv zungv mv jienv oc. Mv ndongc mbuo baamh mienh jienv, Tin-Hungh zungv liuc leiz jienv nyei. Mbuo naaic Tin-Hungh liuc leiz nyei. Weic naaiv mbuo tov naaic bun mbuo yietc hnoi qiemx zuqc nyanc hopv, bun mbuo maaih gaux yietc hnoi duqv mi'aqv. Naaiv mbuo buangv hnyouv, Baulo ninh gorngv, se gorngv mbuo maaih nyanc maaih hopv maaih lui-houx zuqv, mbuo horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix aqv. Mv daan hnangv, mv baac yie ih hnoi mbuo hoqc nyei yiem nqa'haav laai naaiv ninh gorngv, tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz weic zuqc haaix dauh dorngc yie mbuo, yie mbuo yaac guangc ninh mbuo, bun ninh mbuo. Tov guangc yie mbuo nyei zuiz. Ninh daux gaux ninh gorngv, tov Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz weic zuqc haaix nyungc, dongh mienh zoux dorngc bun yie nyei, yie yaac guangc bun ninh mbuo. Ninh gorngv heuc mv dungx bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Zuiz joux waac nor, da'yietv oc, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz naaic. Zuiz naaic benx zaeqv. Yiem Ging-Sou naaic zuiz naaic dorh benx hnangv zaeqv nor nyei. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, zuqc tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv naaic yiem Ging-Sou naaic dorh daaih beiv benx mbuo mangc fangx naaic hnangv zaeqv nor nyei. Mbuo qiemx Tin-Hungh fai mbuo nyei zuiz, mbuo nyei zaeqv naaic mv maaih hnoi haih jauv duqv sung. Mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, ninh guangc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zaeqv, sortv guangc mbuo nyei zaeqv, nzaaux guangc nzengc mbuo nyei zaeqv. Mv baac se gorngv dieh dauh mienh oc, zoux zuiz dorngc mbuo, dauh dauh mienh dorngc mbuo zaeqv oc, ninh mbuo nyei zaeqv bun taux mbuo nyei maengc. Mv gunv haaix nyungc baac mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, haaix dauh dorngc mbuo, mbuo yaac guangc bun ninh mbuo nyei fai? Naaiv naaic jienv nyei, naaiv yietc jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem loz-ngaengc waac naaic zuiz naaic, mv daaih gorngv dorngc Tin-Hungh, mv daaih gorngv dorngc Tin-Hungh leiz, mv daaih gorngv piatv Tin-Hungh. Yiem siang-ngaengc waac naaic, zuiz naaic piatv mouz deic fai gorngv target oc. Mbuo buatc nyei norm ตลาด wuov heuc target nor, mbuo buatc maaih yietc norm dongh wuov buonv nyei wuov norm mbaeqc oc. Liuz mv baac se gorngv meih buonv pien mingh nor, meih piatv mi'aqv. Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei leiz, Tin-Hungh waac gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Mv baac mbuo mv zoux ei jienv naaic lingc, mv zoux ei jienv naaic leiz oc, mbuo piatv oc. Ninh naaic benx zuiz oc, mbuo piatv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Liuz se gorngv mbuo piatv liuz naaic nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv baac liuz weic zuqc mbuo piatv, mbuo dorngc Tin-Hungh naaic, Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo guangc mbuo zoux nyei zuiz oc, Tin-Hungh naaic ninh sortv guangc mbuo nyei zaeqv fai sortv guangc mbuo nyei zuiz. Ninh gorngv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux zuiz ninh fioux mbuo naaic sortv guangc zaeqv hnangv nor nyei hnangv sou oc. Mbuo fiev zaeqv, mbuo longc taux haih sortv duqv ndutv nyei. Fiev daaih liuz mbuo gorngv, Ov, mbuo qiemx zuqc zaeqv nor, ninh mbuo sortv guangc mingh hnangv nor. Mv daan hnangv zaeqv liuz, mv daan gorngv sortv guangc hnangv, ninh gorngv Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nzaaux mbuo nyei zuiz oc. Maaih leiz gorngv mbuo naaic la'hopv fai oc, mbuo maaih ga'naaiv guoqv jienv mbuo la'hopv oc, mbuo nzaaux nzengc mbuo fai fih hnangv nyei, mbuo nzox lui-houx wuov hnangv nor, mbuo nyei lui guoqv jienv la'hopv nyei oc, mbuo nzox liuz benx nzengc mi'aqv hnangv nor. Duqv ninh fioux mbuo nzengc hnangv nor nyei, la'hopv maaih ga'naaiv guoqv jienv. Ging-Sou naaic longc jiex joux waac hnangv nor gorngv taux mbuo oc. Mbuo nyei zuiz naaic la'hopv, mbuo nyei zuiz naaic hnangv ziex nyungc ga'naaiv guoqv jienv mbuo, maaih ziex nyungc hnangv zaeqv nor, Tin-Hungh tengx nzengc mbuo oc. Weic naaiv yiem Singx Nzung Sou 51 zaang ninh gorngv, mv baac mouz laanh mienh mbuo zuqc zieqv duqv ganh se zoux zuiz-mienh oc. Liuz mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, zuqc guangc mbuo nyei zuiz. Naaic benx jiez gorn nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu Giduc zoux mbuo Njoux Ziouv naaic benx jiez gorn mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh. Mv daan hnangv oc, jiez gorn mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc, mv daan gorngv mbuo zipv hnangv camv nyei oc, mbuo nyei baamh mienh hnangv nor, ninh mbuo ndortv yietc kang oc, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh nyei, ninh mbuo yaac nyiemc ninh mbuo zoux zuiz nyei. Mv baac maaih yietc kang naaic ninh mbuo mv zoux naaic, ninh mbuo mv guangc dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz. Ging-Sou naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, mv daan gorngv mbuo zieqv duqv acknowledge, mv daan gorngv mbuo, Janx nyei waac gorngv heuc mbuo zuqc repent oc. Janx nyei waac naaic maaih eix leiz naaic gorngv mbuo guangc naaic hnangv nor nyei, zinh ndaangc naaic mbuo mingh mv bung jauv, mbuo hungx jienv mv bung mingh oc. Liuz mbuo zoux dorngc, mbuo mingh zoux ziex nyungc waaic sic orqv nyei jauv, pien Tin-Hungh. Mv baac liuz Tin-Hungh heuc mbuo mingh mv bung, mbuo ziouc daaux nqaang nzuonx daaih mingh mv bung. Naaic hnangv nor eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaiv. Weic naaiv da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux meih mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic fioux mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc haih hnangv nor zoux. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc jauv oc. Mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, Janx nyei waac gorngv the forgiveness of God, Tin-Hungh dongh guangc zuiz dauh. Mbuo nyei zuiz naaic zien nyei lorqc, mbuo gorngv taux cuotv liuz Tin-Hungh naaic maiv maaih dauh guangc zuiz. Yesu ninh guangc mbuo nyei zuiz. Da'yietv oc, Baulo ninh gorngv yiem E^fe^so Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc gorngv, mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Mbuo mienh nyei waac gorngv mbuo kaux Yesu Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo. Zuoqc joux waac naaic Janx nyei waac heuc redemption. Redemption naaic maaih eix leiz gorngv maaiz nzuonx daaih. Zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo maaiz maaic mienh nyei oc, bou naaic nyei, meih maaiz maaic doic nyei. Liuz nor maaih eix leiz gorngv mv dauh bou naaiv zuqc mienh maaic ninh zoux bou liuz oc, mv baac maaih dauh Ziouv mingh maaiz ninh nzuonx daaih, bun ninh nzuonx daaih oc. Fih hnangv nyei oc, Yesu laaic mbuo zinh ndaangc mbuo mv muangx Tin-Hungh waac oc, weic Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, mouz laanh mienh zoux zuiz mienh oc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mbuo naaic benx zuiz nyei nouh, mbuo naaic zuqc maaic mingh zoux zuiz nyei nouh, tengx zuiz zoux nouh oc. Mv baac Yesu longc ninh nyei nziaamv maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh nyei nziaamv oc, mv daan gorngv zuoqc mbuo nzuonx mbuo daaih, fioux mbuo, liuz bun mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh, bun mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ging-Sou yiem Loz-Ngaengc Waac ninh gorngv jienv mengh gorngv maiv maaih nziaamv liouc cuotv, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Yiem Loz-Ngaengc Waac ninh mbuo zoux fangx daaih, hnyangx hnyangx saeng-kuv zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv fiqv zuiz oc. Mv baac Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, ninh daic nzunc dorngx yietc liuz, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo, ninh nyei nziaamv mietc mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv bungx nqoi, mv zuqc yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Hipv^lu Sou da'juov zaang 22 yiemc oc, ninh gorngv taux Tin-Hungh njoux, mv daan gorngv Yesu mv daan gorngv guangc mbuo zuiz, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv zuiz fai gorngv bun mbuo guangc mbuo nyei zuiz. Baulo ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 13 yiemc taux 14 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv, suiv bieqc ninh Dorn hnamv nyei guoqv. Ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih, se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Ninh gorngv, mv daan naaiv jienv nyei hmuangx nyei Ging-Sou naaic yiem naaiv naaic, ninh gorngv ninh guangc mbuo nyei zuiz. Ninh njoux mbuo yiem hmuangx. Hmuangx nyei naaiv Ging-Sou naaiv gorngv taux mietv nyei jauv, orqv nyei jauv, waaic nyei jauv, zuiz jauv, ninh hmuangx naaic nzunc ninh hnangv gorngv taux. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh njoux mbuo cuotv yiem hmuangx nyei dorngx, yiem zuiz, yiem mienv, yiem waaic nyei daaih, bun mbuo haih bieqc yiem njang nyei dorngx, Yesu Giduc nyei dorngx. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih guangc mbuo nyei zuiz. Yesu naaic ninh maaih qaqv maaih hatc maaz, mv daan gorngv zorc baengc. Yesu naaic maaih qaqv haih guangc mbuo zuiz. Matv^taai Sou mbuo mangc longx deix oc. Matv^taai Sou 9 zaang 2 yiemc taux 6 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, maaih deix mienh oc, dorh dauh butv-baengc mbai mienh bueix jienv jiuc oc daaih lorz Yesu. Yesu buatc naaiv deix mienh sienx ndongc naaic longx weic zuqc haaix nyungc oc? Mv dauh mienh mbai mingh bueix jienv naaiv oc, ninh nyei doic mbuo dorh jienv mingh lorz Yesu, ninh mbuo gengh maaih sienx fim, ninh mbuo sienx gorngv Yesu haih zorc ninh mbuo baengc nyei. Wuov nzunc hnoi nor, Yesu ninh gorngv buatc ninh mbuo sienx duqv ndongc naaic longx oc, ninh ziouc mbuox baengc mbai mienh, Dorn aah! Gunv bungx hnyouv maah! Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Yesu mv daan gorngv maaih hatc maaz zorc baengc, Yesu maaih hatc maaz guangc mienh nyei zuiz oc. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng haiz Yesu hnangv naaic nor gorngv, ninh mbuo yiem hnyouv hnamv, Aav, naaiv laanh mienh ki Tin-Hungh. Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv naaiv nor hnamv, ninh mbuo hnamv hnangv Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv oc. Weic naaiv jienv nyei, kungx Tin-Hungh ganh daaih hiuv duqv mbuo hnamv nyei sic. Mienv naaic mbuo mv gorngv cuotv ninh mv hiuv oc, hnamv naaic ninh mv hiuv. Ninh ziouc gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc yiem hnyouv hnamv cuotv waaic nyei sic? Gorngv meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv, fai gorngv jiez sin daaih yangh jauv, naaiv deix i joux waac haaix joux gauh hec duqv gorngv? 6 yiemc ninh gorngv oc, Mv baac yie oix bun meih mbuo hiuv duqv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem lungh ndiev maaih hatc maaz guangc mienh nyei zuiz. Yesu ziouc mbuox butv-baengc mbai nyei mienh, Jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc nzuonx biauv aqv. Ninh ziouc jiez sin daaih oc, dorh jienv nzuonx. Maaih eix leiz naaiv mv yiemc Ging-Sou bun mbuo mangc, yiem Matv^taai Sou 9 zaang 2 mingh taux 6 naaic, bun cing mbuo buatc taux Yesu mv daan maaih hatc maaz zorc baengc, mv baac Yesu maaih hatc maaz guangc zuiz. Ninh gorngv taux bun mbuo mangc, taux bun mbuo mangc cing nyei naaiv oc. Yiem mv yiemc Ging-Sou naaiv, Yesu mv daan hnangv oc, Yesu yaac zoux nyungc zeiv guangc zuiz. Mbuo buatc taux Yesu zoux nyungc zeiv guangc zuiz, mbuo buatc nyei yiem Lugaa Sou 23 zaang 34 oc. Taux setv mueiz ninh zoux ziangx gong mi'aqv, 3 hnyangx nyei gong ninh zoux ziangx liuz, mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz oc. Ding jienv ziepc nzaangc jaax, ninh heuc mienh goux jienv ninh maa oc, heuc ninh sai-gorx mbuo goux jienv ninh maa liuz, ninh zuqc nzuonx tin-dorngh aqv oc. Liuz ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv dongh wuov deix ding ziepc nzaangc jaax deix mienh tov ninh nyei fai? Ninh mbuo mv tov oc. Ding ninh ziepc nzaangc jaax corc ki ninh, gorngv doqc ninh, zoux doqc ninh. Mv baac Yesu ninh hnangv nor daux gaux. Yesu gorngv oc, Lugaa Sou 23 zaang 34 yiemc, ninh gorngv, Aa Die, tov Die guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Ninh mbuo ding Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu corc zoux nyungc zeiv guangc ninh mbuo zuiz weic zuqc Yesu daaih daic weic ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv nyei oc, duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh oix zuqc hnyouv mun taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz oc. Mv daan gorngv hnyouv mun taux ninh mbuo nyei zoux nyei zuiz hnangv, mbuo yaac oix zuqc guangc mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc guangc mienh zoux dorngc mbuo nyei zuiz fih hnangv nyei. Zieqv duqv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo nyiemc dongh ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo guangc dongh ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Wuov zanc Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz liuz, ninh mbuo zieqv duqv naaic yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mienh zoux dorngc mbuo, mienh nyiemc oc, ninh mbuo guangc dongh ninh mbuo zoux nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc guangc ninh mbuo zuiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 7 zaang 10 yiemc gorngv, weic zuqc mienh ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, naaiv nyungc nzauh haih bun mienh goiv hnyouv ziouc duqv njoux. Hnyouv mun taux ganh zoux nyei zuiz oc. Mbuo mv haih hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei en fai Tin-Hungh zoux nyei gong nyei ziepc nzaangc jaax cuotv liuz mbuo hiuv taux mun taux mbuo nyei, mun fai gorngv mbuo hnyouv mun taux dongh mbuo zoux nyei zuiz. Maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo buatc taux maaih mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic ninh mbuo gengh haih hnyouv mun gorqv weic zuqc ninh mbuo zoux nyei jauv dorngc Tin-Hungh. Naaiv gengh benx nyungc mbuo juoqc setv bun mbuo mangc taux nyei aqv. Mv zeiz gorngv mbuo mv guen mv goux, mbuo zungv mbuo dorngc, mv baac mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei zuiz naaic Tin-Hungh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz oc. Naaic jienv nyei bun taux mbuo, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux the forgiveness of man, laanh oix zuqc guangc laanh nyei zuiz. Se gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo duqv zipv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nyei mienh, mbuo caux mienh ga'hlen nyei mienh naaic mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh oc, fai duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei Giduc mienh oix zuqc guangc mienh nyei zuiz. Yesu gorngv yiem Maako Sou 11 zaang 25 yiemc gorngv, Meih mbuo souv jienv daux gaux nyei ziangh hoc, se gorngv meih jangx zuqc maaih haaix dauh zoux dorngc meih, oix zuqc guangc bun ninh. Meih nyei tin-dorngh Diex cingx daaih guangc meih zoux dorngc nyei zuiz. Yiem Ging-Sou naaiv cuotv mbuo mv mangc longx nor, mbuo hnamv taux ninh gorngv haaix zanc mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, haaix zanc mv gunv gorngv mbuo souv jienv naaiv, mbuo gueic jienv naaiv fai meih mbuo haaix zanc souv jienv daux gaux nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo jangx zuqc mienh zoux dorngc meih mbuo. Naaiv mv zeiz gorngv meih zoux dorngc mienh liuz meih mv tov, meih mv daux gaux, mv zeiz lorqc. Naaiv maaih leiz gorngv, se gorngv meih daux gaux ziangh hoc meih jangx zuqc mv dauh mienh zoux dorngc meih, meih haih mbuoqc mv duqv oc. Hnangv nor, naaiv dongh norm ziangh hoc meih guangc ninh mbuo nyei zuiz oc, meih mv longc ninh mbuo zuiz, meih mv funx dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv naaiv nyei, oix zuqc guangc bun ninh. Meih nyei tin-dorngh Diex hnangv haaix nor guangc bun meih, meih zuqc hnangv haaix nor guangc bun ninh. Tin-dorngh Diex, mbuo oix mienh guangc gau zuiz bun mbuo. Mbuo zoux haaix nyungc dorngc mbuo oix tov Tin-Hungh liuz, oix Tin-Hungh guangc liuz, oix Tin-Hungh mv nzamc taux, oix Tin-Hungh mv dorh daaih gorngv taux. Hnangv nor mbuo ni oc, mienh zoux dorngc liuz mbuo nzamc nyei fai? Mbuo aengx dorh gorngv taux fai? Guangc naaic maaih eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv taux guangc naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Guangc naaic wetv biopv jienv fai, an ndo jiex nyei koiv fai oc, maaih leiz gorngv mv zorqv cuotv daaih. Ninh gorngv eix leiz nor, meih mbuo haaix zanc souv jienv daux gaux ziangh hoc, se gorngv mbuo jangx zuqc mienh zoux dorngc mbuo, mv zeiz gorngv mienh tov liuz mbuo. O, mienh tov liuz yie nor yie guangc lorqc. Se gorngv mienh nyiemc liuz nor yie guangc lorqc. Se gorngv mienh gorngv ninh mbuo zoux dorngc liuz nor yie guangc lorqc. Naaiv ninh mv gorngv taux naaic oc. Ninh gorngv taux naaiv naaic meih guangc mienh nyei zuiz naaic tengx duqv meih, bun meih mv maaih hnyouv im nyei baengc, oix zuqc baeng nqoi im nyei jauv. Ninh gorngv se gorngv haaix zanc meih daux gaux oc, meih jangx zuqc maaih mienh zoux dorngc meih nyei, meih guangc ninh mbuo nyei zuiz. Naaic jienv nyei, se gorngv meih daux gaux ziangh hoc meih hiuv duqv meih jangx zuqc meih zoux dorngc mienh, meih mingh tov guangc jienv mingh tov mienh. Ninh gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux hnangv nor. Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou ninh hnangv nor gorngv, E^fe^so Sou 4 zaang 31 taux 32 gorngv taux gorngv mbuo laanh hnangv nor oix zuqc guangc laanh zuiz. Ninh gorngv oix zuqc guangc im nyei hnyouv. E^fe^so Sou 4 zaang 31 yiemc taux 32 ninh gorngv oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc-nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh. Yie naaic gaax mbuo, maaih haaix dauh mv maaih im nyei hnyouv? Maaih haaix dauh mv maaih nouz mienh nyei hnyouv? Maaih haaix dauh mv qiex jiez? Maaih haaix dauh mv nauc-nauc nzaeng jaax? Maaih haaix dauh mv gorngv doqc mienh? Ninh gorngv yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Ninh gorngv mv deix naaiv bun mbuo heuc mbuo oix zuqc guangc nzengc mv deix oc. Liuz daaux nzuonx, daaux nzuonx oc, 32 ninh gorngv daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc nyei sic hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Baulo ninh gorngv heuc mbuo mv dungx maaih hnyouv im, mv dungx maaih mv deix nauc-nauc jauv, mv dungx gorngv doqc nyei jauv, mv dungx maaih nzorng nyei jauv, mv baac bun mbuo zuqc haih laanh guangc laanh. Naaiv naaic benx Janx nyei waac benx i bung nyei. Se gorngv oc, meih mv guangc oc mienh zoux dorngc nyei jauv hnangv Tin-Hungh guangc meih nyei jauv nor, meih mv daaux nzuonx hnangv nor zoux longx bun laanh nor, meih daaih nda'haav maaih hnyouv im, meih daaih nda'haav maaih hnyouv nouz mienh, maaih hnyouv qiex jiez, maaih hnyouv oc, maaih ziex nyungc nyei. Hnangv nor yie gorngv mbuo maaih deix nauc-nauc lorqc, mv baac yie naaic nzunc baav maaih hnangv nor nauc-nauc jauv oc. Maiv dungx gorngv doqc mienh. Gorngv doqc naaiv se zoqc nyei. Mv baac maaih mienh hnangv nor oc. Zorngv mbuo mv zoux mv bung naaic, mbuo zoux mv bung nyei. Zorngv meih mv daaux nzuonx zoux longx bun mienh, laanh korv-lienh laanh, laanh hnamv laanh, laanh guangc laanh nyei zuiz nor, meih zoux hnyouv im nyei jauv. Hnyouv im nyei jauv mbuo gorngv mienh zoux doqc nyei ziex nyungc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Mv daan hnangv, Bide ninh aengx naaic gaax Yesu oc. Yesu gorngv heuc mbuo guangc mienh nyei zuiz nor, hnangv nor guangc mienh nyei zuiz hnangv nor guangc. Bide ninh hnangv nor ninh gorngv, Ziouv aac, Bide naaic gaax ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv yie nyei gorx-youz zanc-zanc dorngc yie, yie oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun ninh taux siec nzunc fai? Ninh mbuo fingx naaic se gorngv dongh wuov hnoi, dongh dauh mienh zoux dorngc meih buo nzunc nor, ninh mbuo tov meih, meih zuqc guangc nyei. Ninh mbuo fingx naaic hnangv nor. Se gorngv dauh mienh zoux dorngc buo nzunc meih, dongh wuov hnoi tov meih guangc. Mv baac Bide ninh hnamv jienv gorngv, yie zoux hnyouv gauh ndaauv deix, zoux Yesu sai-gorx mienh. Hnangv nor nor dongh hnoi mienh zoux dorngc siec nzunc nor, nor yie mv baac guangc. Naaiv gaux hnangv siec nzunc. Yesu gorngv mbuox ninh nor, mv zeiz siec nzunc. Mv baac guangc zuiz naaic mv horpc zuqc saauv. Mv horpc zuqc saauv. Yiem Matv^taai Sou 18 zaang 21 yiemc mingh taux 35 yiemc, ninh gorngv taux Yesu wuov nzunc hnoi Yesu gorngv waac-beiv oc. Yesu gorngv maaih dauh mienh qiemx mv dauh ziouv, qiemx mv dauh hungh oc, zaeqv daaih yietc seix ziex doic mienh jauv mv sung. Mv baac mv dauh mienh oc, mv dauh hungh gorngv meih zuqc jaauv yie, zuqc zoux naaiv zoux naaiv. Ninh gorngv, Tov, tov, tov guangc yie, tov guangc yie. Tov hungh korv-lienh ninh gengh guangc ninh zuiz mi'aqv. Ninh yietc seix ziex doic mienh naaic jauv mv sung oc, mv baac tov ninh guangc mi'aqv. Mv baac liuz ninh cuotv jauv mingh buatc dauh ninh nyei doic oc, ninh la'gaeng doic qiemx ninh mv dien hnangv, jaauv 100 hnoi nyei gong-zinh hnangv, mv baac jaauv duqv sung nyei oc. Mv baac ninh nanv jienv wuov dauh jaang, gox jienv wuov dauh jaang gorngv, Jaauv yie, jaauv yie. Wuov dauh gorngv, Tov, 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 tov guangc yie maah! Tov meih sie yie, bun yie hnyouv ndaauv deix bun yie maah! Mv baac ninh mv zoux hnangv nor, ninh zorqv dauh zoi wuonx jienv loh. Liuz mienh ga'hlen mienh buatc gorngv, liuz nzunc hnoi dauh ga'hlen mienh buatc daaih nzuonx daaih gox dauh hungh gorngv, Mv dauh bou dongh meih guangc wuov, meih guangc ninh zuiz nyungc-nyungc ninh tov meih guangc mi'aqv. Mv baac ninh la'gaeng doic qiemx mv zeiz ninh tov ninh mv guangc, zoux dauh hungh qiex jiez haic, zorqv dauh mienh hoic dauh mienh. Ninh gorngv dauh mienh hnangv mbuo nor, zaeqv naaic benx mbuo nyei zuiz oc. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Nyungc-nyungc dongh mbuo tov nyei ziangh hoc ninh guangc nzengc, fioux mbuo benx cing-nzengc mienh daaih. Mv baac mienh zoux dorngc dien mbuo nor mbuo mv haih. Naaic mv haih hnangv nor nyei. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic ninh gorngv, duqv guangc liuz zuiz mienh oix zuqc maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, hnangv nor naaic nor, sienx Tin-Hungh mienh haaix zanc zuqc guangc mienh nyei zuiz nor, yie baac baac zoux jienv zuiz mingh. Yie mbuo mv baac zoux jienv zuiz, se gorngv mbuo zanc-zanc zuqc guangc mienh nyei zuiz hnangv nor, yie zanc-zanc zoux jienv zuiz mingh, mv baac ninh daaih zuqc guangc aqv. Weic zuqc naaic ninh gorngv ninh oix zuqc hnangv nor, mv zeiz hnangv nor. Yiem Lomaa Sou 6 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc maaih mienh hnangv nor gorngv, weic zuqc Tin-Hungh nyei en ndaauv haic, mbuo baamz jienv zuiz mingh, bun Tin-Hungh en camv jienv mingh. Se gorngv Tin-Hungh zanc-zanc guangc mbuo mienh nyei zuiz hnangv nor, mbuo horpc zuqc zoux jienv zuiz mingh fai? Mbuo mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mienh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo mv horpc zuqc zoux jienv zuiz mingh weic zuqc mienh hnyouv ndaauv bun taux mbuo. Naaic hnangv nor nyei, maaih dauh mienh hnyouv ndaauv bun taux meih naaic, meih mv horpc zuqc zoux jienv mingh, aengx cuoqv jienv ninh mbuo mingh, baamz jienv zuiz mingh. Mbuo horpc zuqc zieqv duqv gorngv, Ov, dauh mienh hnyouv zuqc naaiv ndaauv, yie simv jienv mv zoux dorngc diuh nzunc aqv. Weic naaiv yiem Lomaa Sou 6 zaang 1 taux 2 ninh gorngv mbuo zoux jienv zuiz mingh oc, Tin-Hungh cingx daaih ceix en camv jienv faaux fai? Zungv maiv zeiz oc. Ei zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mv haih baamz jienv zuiz mingh. 1 Yo^han Sou 3 zaang 6 yiemc ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv Giduc. Baamz jienv zuiz mingh nyei mienh naaic, mv hiuv duqv Tin-Hungh yaac mv sienx Tin-Hungh nyei. Ging-Sou ninh hnangv gorngv taux oc. Naaiv naaic gorngv daaih hieh gorqv mbuo mv oix taux naaiv. Mbuo gorngv liuz mv deix waac mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv, mbuo oix hnangv nor. Gorngv liuz mv deix waac mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv, mv baac nyei maengc yie zoux naaic daaih mv zeiz haaix nyungc, daic daaih duqv njoux mi'aqv, mbuo hnangv nor hnamv taux aqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, sienx Yesu nyei mienh mv baamz jienv zuiz mingh. Baamz jienv zuiz mingh naaic, ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh yaac mv maaih Tin-Hungh. Yiem borqv jienv mingh oc, yiem ga'ndiev 8 yiemc ninh gorngv, haaix dauh baamz jienv zuiz mingh naaic benx mienv nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux horpc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo nyei maengc naaic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo zuqc zoux horpc nyei camv jienv mingh, guangc jienv zoux waaic nyei jauv zoqc jienv mingh. Guangc zoux waaic jauv oc, zoux horpc nyei jauv. Yiem mbuo maengc naaic hnangv nor nyei. Naaic weic naaiv mbuo mv haih gorngv, Ov, mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz oc. Mv baac mienh baac zoux cuoqv jienv mbuo zanc-zanc zoux jienv mingh fai? Mv haih hnangv nor. Se gorngv mienh hnyouv ndaauv guangc mbuo naaic, mbuo zuqc mv zoux jienv mingh. Mv guangc zuiz oc. Hnangv Yesu gorngv nyei waac-beiv yiem Matv^taai Sou 18 zaang 21 taux 35, Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo mouz laanh mienh, ninh gorngv, maiv longc hnyouv guangc gorx-youz zoux dorngc meih mbuo nyei sic, yie nyei tin-dorngh Diex yaac fih hnangv nyei maiv guangc meih mbuo. Giduc mienh oix zuqc zuotc Giduc nyei nyungc zoux oc. Naaiv jienv nyei, haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh zuqc zuotc guangc nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, naaiv maiv deix mienh maaih deix gorngv, O, meih guangc mienh, mienh laaic duqv meih hngongx. Meih oix zoux horpc Tin-Hungh fai meih gorngv mienh nzauh jienv mienh laaic duqv meih hngongx oc? Yie gorngv taux naaiv, yie buatc taux nyei maa oc, yie nor yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, zorqv mbuo maaih maa nor, mbuo nyei maa naaic hnyouv ndaauv aqv. Yie nor mbuo zoux dorngc ndongc haaix, ninh mbuo yaac guangc jienv mbuo. Mbuo zuqc simv jienv, mbuo mv oix zoux take advantage oc. Se gorngv, O, weic zuqc mbuo nyei maa zoux dorngc, ninh mbuo hnyouv ndaauv, mbuo nor mbuo jaax zoux dorngc jienv mingh fai? Mv zeiz oc. Yie nor mv baac weic zuqc ninh mbuo hnyouv ndaauv naaic, mbuo gauh simv jienv mv zoux dorngc diuh nzunc. Mbuo laengz zingh nyei, se gorngv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, mbuo buatc mbuo domh mienh oc hnangv nor. Nor mbuo nyei lengc jeiv mbuo maa hnyouv ndaauv bun mbuo nor, mbuo mv take advantage. Yie nor naaic yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, janx nyei waac gorngv taux gorngv mbuo mv baamz jienv zuiz mingh. Nor mbuo maaih ziangh hoc mbuo dorngc nyei, mbuo mv baamz jienv zuiz mingh, mbuo zuqc zuotc Tin-Hungh nyungc zeiv, mbuo maaih hnyouv guangc zuiz. Hnangv yie gorngv nor, nzunc baav naaic mbuo buatc mienh zoux dorngc mbuo naaic, buatc mbuo mv guen mv goux naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo hngongx, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv oc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo hnyouv ndaauv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv yie hnamv gaax mbuo, mbuo gorngv maaih deix mienh zorngv nyei gorx nyei youz mbuo maaic yie nor, yie mbuoqc mv duqv. Mv baac maaih nyungc zeiv gorngv taux guangc zuiz oc. Yosepv naaic ninh ziangh horngh nyei dorn oc. Ninh gorx mbuo naaic mv benx nyei dorn. Ninh die naaic hnamv haic ninh, lui-houx aac bun yaauc jiex nyei lui-houx ninh zuqv. Haaix nyungc ninh mbuo zoux, ninh gorx mbuo zoux mv benx, mbuox ninh dorn daaih mangc jienv ninh gorx mbuo mbuox yie oc. Weic zuqc ninh dorn ziangh horngh nyei dorn, gan longx Tin-Hungh dorn, ninh gorx mbuo mangc mv faaux mueic ninh. Maaih hnoi nor ninh daaih go, zorqv ninh daaih dapv jienv kuotv, zorqv ninh maaic ziex bou, zuqc ziex nyungc hoic, zuqc bou, zuqc wuonx loh, zoux ziex nyungc hoic ziex nyungc oc. Mv baac Tin-Hungh yietc kang caux yietc kang caux kang ninh zoux horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh bouh jienv yiem kuotv mingh taux loh, mingh taux hungh dinc, Tin-Hungh goux jienv ninh. Mv baac liuz taux deic-bung haanz nyei ziangh hoc, 4 hnyangx deic-bung haanz mv maaih ga'naaiv nyanc, ninh die zuqc heuc ninh nyei gorx mbuo mingh maaiz ga'naaiv, ninh mbuo zungv zieqv duqv ninh aqv, weic zuqc ninh mbuo maaic liuz ninh laaic duqv ninh daic mi'aqv. Mv baac ninh buangh zuqc ninh nyei gorx mbuo, ninh hnangv naaiv zoux oc, ninh hnyouv ndaauv, ninh nyiemv. Nqa'haav ninh die daic mingh oc, ninh mbuo nzauh jienv gorngv, Nyei die daic naaiv, mv nzunc hnoi ninh mbuo nyei youz ndongc haaix, zinh ndaangc naaic ninh mangc nyei die nyei hmien, mv hoic yie mbuo, weic zuqc ih zanc ninh zoux hungh. Nyei die ziangh jienv naaiv daaih ninh mv haih hoic yie mbuo. Nyei die daic nor mbuo zuqc ga'baeqc gorngv, Die mv gaengh daic. Die gorngv mbuox meih mv dungx longc yie mbuo zuiz nor, ninh mbuo ga'baeqc nduov ninh. Mv baac Yosepv ninh hnangv naaiv gorngv, yiem Tin Deic Douh 50 zaang 19 yiemc taux 21 ninh gorngv, Gorx aac, mbuo fungc hnangv naaiv gorngv? Mbuo hnamv jienv zoux hoic yie, mv baac Tin-Hungh bun longx nyei sic cuotv daaih hnangv nor. Tin-Hungh fungx yie daaih naaiv. Zeiz lorqc, ninh mbuo dorh daaih ninh mbuo maaic ninh oc, mv baac ninh buatc taux Tin-Hungh fungx ninh daaih naaiv weic yie oix yie njoux mbuo, njoux mbuo nyei hmuangv doic, njoux lungh ndiev mienh. Yosepv guangc zuiz benx fangx bun mbuo mangc taux oc. Hnangv nor gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh ni oc, zoux Tin-Hungh gong mienh mangc mv jiex oix daix mbuo ni oc. Da'yietv jiex wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei gong mienh zuqc zong daic oc, benx ninh mbuo heuc deacon, wuov ginv daaih mienh, ninh mbuo heuc Saa^taa^fen oc. Mv dauh lo naaiv ninh zunh kuv fienx mbuoqc horngh, zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv njiec taux ninh. Ninh zunh taux mbuox mienh, maaih mienh samv gorngv sienx Tin-Hungh, mv baac maaih mienh nzorng gorngv ninh mv fungc aqv. Liuz nqemh ninh ki, ninh mbuo oc, dongh wuov deix Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh ziex dauh, ninh mbuo zorqv qangx daaih yiem wuov oc zong ninh daic. Baulo oc, corc yiem jienv ga'hlen tengx mienh nanv jienv ninh wuov deix lui bun ninh mbuo zong ninh daic. Ninh hnangv nor gorngv oc, ninh mbuo zong ninh nyei ziangh hoc, ninh mbuo nzaaux la'bieiv daaih zong ninh daic, coc ninh mangc jienv guaix tin-dorngh. Ninh gorngv ninh buatc Yesu zuov jienv daaih zipv ninh. Ninh hnangv nor gorngv oc, yiem wuov Gong-Zoh sou da'7 zaang 60 yiemc, Zaangc Diex, tov meih guangc ninh mbuo zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Yiem hnoi daaih oc, Baulo buatc taux ninh nyei sienx fim oc, bun ninh hiuv duqv taux jiez gorn, bun ninh hnangv nor nqa'haav Tin-Hungh aengx bun ninh buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh njang-laangc. Baulo zoux gong daaih, ih zanc mbuo hoqc taux ninh fiev sou naaic. Mv baac jienv jiex wuov dauh nyungc zeiv naaic Yesu Giduc oc. Yesu Giduc naaic dunh yunh jiex dauh. Ninh mv zoux jiex nyungc zuiz, mv zoux jiex dorngc oc. Mingh haaix ndau ninh zoux longx, mienh zoux waaic mienh nzorng ninh. Mienh taux setv mueiz ninh nzorng ninh, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz oc. Mv baac mienh nzorng ga'naaiv, mienh mborqv ninh, zorngv mbuo mangc taux doqc taux Ging-Sou, ninh mbuo fitv ninh, ninh mbuo mborqv ninh zoux nyungc nziaamv faeqv buangv ziex norm dorngx. Mv baac mbuo buatc setv mueiz ninh hnangv nor zoux. Ninh qiex dangx oc, yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv mbuox ninh, ninh gorngv mbuox Die, ninh gorngv, Zaangc Diex, ninh gorngv, Die, tov meih guangc ninh mbuo zuiz. Mv deix mienh mv maaih dauh tov, tov meih guangc ninh mbuo zuiz weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Ziex doic mienh yiem naaic daaih maaih ziex dauh oc. Ninh mbuo maaih nyungc hnyouv weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo se daaih hnangv nor guangc. Mbuo oix zuqc zuotc dongh zinh ndaangc dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh maaih hnyouv guangc zuiz nyei mienh. Gorngv taux naaiv, naaiv mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo mangc taux camv nyei. Mv baac yietc nyungc mbuo mangc taux, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo haih guangc mienh nyei zuiz. Mv baac se gorngv mbuo mv guangc mienh nyei zuiz, mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor? Mbuo mangc gaax, the result of forgiveness. Duqv guangc liuz zuiz mienh hnangv nor, duqv zipv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Mbuo hiuv duqv naaiv maaih leiz se gorngv mienh zanc take advantage mbuo, mbuo guangc liuz mienh aengx zoux, guangc liuz mienh aengx zoux, mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mienh. Se gorngv maaih dauh mienh hnyouv ndaauv bun meih naaic, meih mv horpc zuqc aengx zoux nzunc dorngc, oix zuqc aengx zoux nzunc dorngc. Maaih ziangh hoc mbuo dorngc lorqc, maaih mv horpc zuqc zanc-zanc zoux jienv mingh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mv haih duqv zipv nyei lorqc. Se gorngv mbuo mv guangc oc, ninh gorngv hniev gorngv se gorngv mbuo mv guangc, mbuo mv haih zipv Tin-Hungh, duqv zipv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv maaih leiz gorngv se gorngv yie guangc mienh nor, Tin-Hungh guangc yie, yie mv guangc mienh, Tin-Hungh mv guangc yie. Maaih deix mienh hnangv nor, hnangv nor yie guangc liuz mienh nor, daaih Tin-Hungh guangc yie. Maaih leiz naaic gauh ndo deix naaic, maaih leiz naaic hnangv nor, se gorngv meih duqv zipv Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz nyei mienh oc, meih haih guangc mienh nyei zuiz. Mv baac se gorngv meih mv haih guangc mienh nyei zuiz naaic, bun cing meih mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz. Weic zuqc se gorngv meih duqv zipv Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz nyei mienh naaic, meih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh guangc meih zuiz ndongc haaix. Hnangv wuov dauh mienh qiemx zaeqv nor, yietc seix mienh mbuo nyei zuiz zaeqv naaic, mbuo yietc seix mienh mbuo mv haih jauv mv sung. Mv baac Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo liuz, mienh zoux mbuo nyei naaic, mv maaih haaix nyungc gorngv yietc liuz mv haih jauv mv sung. Mbuo horpc zuqc haih guangc nyei, mv horpc zuqc gox jienv mienh jaang gorngv oix zuqc jauv, oix zuqc jauv, oix zuqc jauv. Ninh mbuo nyei zuiz dorngc taux mbuo naaic hnangv nor. Mbuo dorngc Tin-Hungh naaic, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz oc, oix zuqc zieqv duqv mbuo zoux dorngc. Mv daaih gorngv mbuo zieqv dorngc hnangv, mbuo yaac oix zuqc guangc dongh mbuo zoux nyei. Naaiv i diuc jauv nyei, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz naaic, mv zeiz gorngv Ziouv aac, yie zoux dorngc meih liuz, ziangx mi'aqv, aengx nzuonx mingh aengx zoux dorngc. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv sienx Tin-Hungh mienh, yie haiz maaih mienh ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo zoux dorngc ninh mbuo nyiemc liuz ninh mbuo daaih zoux jienv mingh. Mv zeiz hnangv nor. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo zoux dorngc ninh mbuo nyiemc liuz ninh mbuo guangc ninh mbuo zoux nyei. Ninh mbuo hoqc duqv mi'aqv. Mbuo mienh waac gorngv jamv fingx mi'aqv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo daaih ndorpc liuz wuotv zaux nauv liuz, dieh hnoi aengx mingh caaiv norm kuotv aengx wuotv nzunc zaux nauv, dieh hnoi aengx caaiv nzunc norm dorngx wuotv zaux nauv oc. Yie mingh taux ndau yie gorngv taux yiemc Ging-Sou yie mv oix gorngv oc, weic zuqc la'hopv nyei waac mv baac Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Baamh mienh gorngv hngongx nyei mienh, zoux zuiz nyei mienh, dongh zanc-zanc baamz jienv zuiz mienh naaic, hnangv juv ninh lov liuz aengx nzuonx daaih nyanc nor. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Naaic benx la'hopv nyei fangx bun mbuo mangc taux, mv baac naaic gengh hnangv nor nyei. Meih zoux nyungc zoux dorngc, Yesu daic, meih aengx nzuonx mingh zoux, aengx nzuonx mingh zoux, aengx mingh zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mv daan gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc liuz, mbuo nyiemc mbuo zoux dorngc liuz, mbuo guangc mbuo zoux dorngc. Nyiemc wuov joux waac jienv nyei oc. Mbuo mienh nyiemc caux Ging-Sou njaaux nyiemc naaic mv fih hnangv. Mbuo mienh naaic camv nyei mbuo nyiemc naaic weic zuqc, o, meih buatc liuz yie, o, meih zorqv duqv yie, o, meih zieqv duqv yie, o, meih hiuv duqv liuz, aengx zeiz nyei hnangv nor hnangv. Liuz wuov zuqc hnoi yie corc doix-dekc taux yie zoux nyei, yie corc ngaengc taux yie zoux nyei. Ging-Sou nyei waac naaic mv zeiz hnangv nor. Se gorngv meih nyiemc taux meih zieqv duqv meih zoux nyei zuiz, meih nyiemc taux meih zoux nyei zuiz, nyiemc nyei meih leiz naaic gorngv meih agree oc, meih buatc caux, mbuo mienh nyei waac gorngv buatc caux wuov joux waac aqv. Tin-Hungh gorngv naaic benx zuiz, meih gorngv aengx naaic zoux zuiz. Tin-Hungh gorngv naaic dorngc Tin-Hungh, meih gorngv aengx naaic dorngc Tin-Hungh. Zeiz nyei dorngc mi'aqv, yie zoux hnangv nor. Naaiv yietc dauh mienh nyei fangx hnangv nor, hungh, Ndaawitv Hungh oc. Ninh buatc mienh nyei auv oc, ninh hienx liuz mienh auv, zorqv mienh nqox mingh daix liuz oc. Ninh, mienh daaih gorngv meih zoux zuiz oc, ninh gorngv waac-fangx, ninh gorngv maaih dauh mienh aeqv, maaih ziex dauh saeng-kuv oc, mv baac maaih dauh mienh maaih dauh saeng-kuv hnangv, ninh hnamv gorngv dauh saeng-kuv, mv baac kaeqv mienh daaih taux mv dauh butv-zoih mienh nyei biauv, butv-zoih mienh sienv duqv daix ninh nyei saeng-kuv, zorqv mv dauh mienh jiex mienh nyei nduqc dauh saeng-kuv daaih, mv dauh ba'gi yungh dorn zorqv ninh nyei hnamv gorx hnangv gu'nguaaz nor dorh duqv hnamv gorx dorh daaih daix mingh. Maaih leiz gorngv ninh nyei auv ninh hnamv gorx mv fungc aqv. Mv dauh saeng-kuv beiv daaih fangx hnangv nor nyei, ninh hnamv gorx ninh auv maaih nduqc dauh auv hnangv, meih maaih ziex nyungc meih zoux hungh oc, mv baac meih zorqv ninh nyei auv daaih hnangv nor. Ninh gorngv, horpc zuqc hnangv naaiv zoux oc. Ninh gorngv, o, hnangv nor, dauh mienh zuqc daic, zuqc tipv, zuqc hnangv naaiv zoux oc. Qiex jiez gorngv, douc waac mienh oc, naaiv daaih gorngv naaic meih aqv. Meih dongh dauh mienh nor maah, meih zorqv mienh nyei auv oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh hnangv naaiv zoux. Ninh gueic njiec daaih ninh gorngv, Ziouv aah, yie dorngc meih, dorngc meih nduqc dauh hnangv. Yie zoux nyei zuiz yiem jienv nyei nza'hmien, yiem jienv nza'hmien. Yie zoux nyei zuiz yie nyei sin mau nzengc, hei nzengc, hniev nzengc. Tov meih guangc yie nyei zuiz. Ninh zoux hungh oc, ninh haih daix wuov dauh mi'aqv, duqv mi'aqv, mv zuqc gorngv taux, mv zuqc nyiemc, daix liuz naaiv sekv mi'aqv oc, ninh laaic duqv. Mv baac ninh mv zeiz hnangv naaiv zoux, ninh gengh nyiemc, ninh mv nzaeng taux, ninh mv gorngv taux gorngv naaic laaix dauh sieqv dorn nzaaux sin, yie daaih buatc ninh. Naaic ninh hnangv naaiv zoux, horpc zuqc hungh mingh mborqv jaax ziangh hoc, mienh nzaaux sin ziangh hoc, hungh mv horpc zuqc faaux gu'nguaaic hungh dinc mingh mangc, hungh weic biangh, hungh biauv gu'nguaaic mingh mangc. Mv baac ninh ganh cuotv mingh zoux, ninh mv pien mbuo dauh, ninh mv guaix haaix dauh. Nyiemc zuiz mienh hnangv nor, corc meih gengh nyiemc zuiz naaic, meih mv guaix taux dauh. Mv gunv mienh zoux liuz bun meih taux meih daaih meih hnangv nor zoux, mv baac meih ndaam-dorng meih ganh zoux nyei, meih mv pien bun mienh, meih mv pien bun meih, meih yaac mv guaix bun mienh, mv gorngv laaix naaiv laaix wuov, laaix wuov, weic naaiv weic wuov, mv maaih weic mv maaih laaix. Meih gorngv yie ganh ginv, mv gunv gorngv meih hnangv nor zoux, mv baac yie ginv nyei daaih yie hnangv nor zoux dorngc Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor, se gorngv mbuo dorngc oc, mbuo zuqc nyiemc, liuz mbuo zuqc guangc dongh mbuo zoux nyei. Tin-Hungh naaic mv daan gorngv bun mbuo yietc nzunc qangx, i nzunc qangx, buo nzunc qangx, biei nzunc qangx, ziex nzunc qangx. Se gorngv mbuo gengh dorngc liuz, mbuo gengh guangc liuz oc, mbuo zoux nyei, guangc naaic jienv nyei bun mbuo. Guangc naaic maaih leiz gorngv mbuo mv aengx saau nzuonx daaih zoux nzunc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor guangc taux. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, zoux haaix nyungc mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz? Maaih deix mbuo zueiz, mbuo zueiz jienv naaiv mbuo naaic gaax, zoux haaix nyungc yie zuqc guangc mienh nyei zuiz? Dauh mienh naaiv zoux daaih bun yie gengh haiz mv gunv haaix nyungc baac oc, gorngv yie zoux haaix nyungc fai haaix nyungc baac, yie zoux haaix nyungc zuqc guangc mienh nyei zuiz oc. Yie bun mbuo mangc camv nyungc deix nyei, weic zuqc ziex diuc nyei oc. Da'yietv, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Lugaa Sou 6 zaang 36 gorngv, meih mbuo oix zuqc korv-lienh mienh hnangv meih mbuo nyei Zaangc Diex korv-lienh meih mbuo nor. Tin-Hungh korv-lienh mbuo guangc mbuo zuiz, mbuo oix zuqc korv-lienh mienh hnangv Tin-Hungh korv-lienh mbuo nor. Da'yietv oc, weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz. Da'nyeic nyungc, weic mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Maako Sou 11 zaang 12 gorngv, meih mbuo souv jienv daux gaux nyei ziangh hoc, se gorngv meih jangx zuqc haaix dauh zoux dorngc meih, oix zuqc guangc bun ninh. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex cingx daaih guangc meih mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Mbuo haaix dauh oix Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nyei oc? Hnangv naaic mienh zoux dorngc mbuo, mbuo zuqc guangc liuz, wuov nzunc hnoi bun mbuo maiv nyungc nqaeqv jienv, maiv nyungc im nyei jauv, maiv nyungc kuonx mbuo nyei jauv, liuz bun mbuo haih caux Tin-Hungh, liuz mbuo haih tov gorngv Ziouv aah, tov meih guangc nyei zuiz. Yie zuqc longc ziangh hoc camv nyei, gorngv taux gorngv mbuo nyei maengc naaic, mbuo longc ziangh hoc camv nyei baeng deix im nyei jauv oc. Maaih ziex dauh hnangv yie gorngv mbuox mbuo oc, weic yietc sung zouc hnangv, 40 hnyangx maengc im. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih i muoz mienh, ninh die daic oc, ninh maa daic, maaih nduqc diuh nyaanh zouc hnangv, bun taux ninh nyei dorc, ninh nyei nauz guaix. Mbuo buatc taux 40 hnyangx mv gorngv waac daic mv baac ninh mv gorngv. Hnyouv im baeng taux naaiv deix jauv naaic, yie gorngv taux hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux yaac mbuo oix Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nyei, mbuo yaac guangc mienh zuiz. Hnangv naaic mv jienv nyei, naaic nduqc naaic hnangv naaic. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Weic Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. E^fe^so Sou ninh gorngv weic zuqc Yesu guangc mbuo nyei zuiz, mbuo yaac zuqc guangc mienh nyei zuiz. Mv guangc mienh nyei zuiz naaic jaax-zinh gengh hniev haic oc. Matv^tai Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo mangc mv dauh fangx, Tin-Hungh mv guangc mbuo zuiz. Maaih leiz gorngv mbuo mv gaengh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nyei. Weic naaiv oc, mv gunv mienh zoux haaix nyungc baac bun yie oc, yie ganh ginv oc. Oix guangc mv guangc naaic, mienh, meih ganh ginv oc. Mv zeiz gorngv mienh zuqc tov meih. Haaix zanc meih daux gaux, corc meih jangx zuqc, Tin-Hungh bun meih jangx zuqc mv dauh mienh zoux dorngc bun meih. Mv zeiz gorngv mienh tov yie fai gorngv mienh hnangv nor, mbuo gorngv yie mv longc ninh zoux dorngc nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh mv longc yie zoux dorngc nyei jauv. Yie nyiemc, mv gunv gorngv ninh daaih tov fai mv tov naaic, mv jienv bun mbuo taux mbuo ganh oc. Jienv bun ninh nyei, mv baac mv jienv bun taux mbuo, weic zuqc mbuo baeng im nyei jauv yiem mbuo ganh nyei hnyouv naaic, mv jienv taux bun mbuo gorngv ninh daaih tov fai mv tov. Naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh njoux Baulo liuz, ninh hnangv nor gorngv mbuox Baulo oc. Mbuo jangx taux Baulo zinh ndaangc wuov, tengx mienh nanv jienv lui bun mienh zong Saa^te^fen wuov. Liuz nqa'haav oc, ninh mingh taux zorqv jienv sou mingh daix sienx Tin-Hungh mienh, zorqv ninh mbuo wuonx loh. Liuz mingh jiex jauv ziangh hoc, Yesu bun cing ninh hiuv duqv haaix dauh. Liuz Yesu oc, bun ninh cing ninh daaih liuz ninh m'zing maengh mingh lorz mv buatc oc. Liuz Yesu bun qiex caux ninh gorngv waac, Yesu mbuox ninh oc, Yesu njoux liuz ninh oc. Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox ninh yiem Gong-Zoh Sou 26 zaang 18 yiemc, ninh gorngv, Yie paaiv meih mingh bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc. Ninh gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh naaic m'zing mangc mv buatc oc, m'zing maengh mienh hnangv ih zanc nor hoc ninh m'zing maengh mingh weic zuqc Yesu njang-laangc aengv zuqc ninh, ninh mangc mv buatc. Bun yiem hmuangx nyei mienh haih cuotv daaih yiem njang, yaac yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih lorz Tin-Hungh. Yiem mienv nyei buoz-ndiev haih cuotv daaih lorz Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc duqv zuiz guangc liuz. Duqv zuiz guangc liuz, sienx Tin-Hungh mienh kuv fienx naaic duqv zuiz guangc liuz, duqv Tin-Hungh guangc liuz mbuo zuiz, yaac duqv caux weic sienx yie benx cing-nzengc nyei mienh wuov deix maaih ninh mbuo nyei buonc. Duqv zuiz guangc liuz se kuv fienx bun taux mbuo oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv naaic weic zuqc mbuo Tin-Hungh guangc mbuo zuiz hnangv nor nyei. Mbuo cing-nzengc, mbuo naaic zuiz-mienh mv haih mingh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mv baac weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu, Yesu nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih. Zaangc Diex mangc mbuo mv zeiz buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux mbuo, ninh Dorn nyei nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Hnangv mbuo mienh gorngv mangc hmien oc, mv zeiz mangc mbuo mv baac mangc ninh Dorn nyei hmien. Ninh Dorn gorngv, Naaiv nyei naamh nyouz yie daic weic ninh, ninh zipv yie daaih benx ninh nyei Ziouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux wuov nzunc hnoi mbuo hnangv nor dorh daaih longx yiem mbuo hoqc taux nyei. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, Yie duqv Tin-Hungh guangc liuz nyei zuiz fai? Naaiv jienv jiex joux waac, ndaangc mbuo haih guangc mienh nyei zuiz naaic, mbuo naaic gaax, Yie duqv Tin-Hungh guangc liuz nyei zuiz fai? Maaih leiz gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh fai? Yie zien-zien sienx liuz Tin-Hungh fai? Duqv Tin-Hungh guangc liuz nyei zuiz fai gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh mienh, yie sienx Giduc mienh, yie sienx gorngv doz benx da'baamh mienh daic weic nyei zuiz, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Mv daan hnangv, ninh liouc ninh nyei nziaamv zuoqc yie nyei zuiz, ninh fioux yie benx cing-nzengc mienh daaih. Mbuo hnangv nor longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx liuz Tin-Hungh nyei fai oc? Se gorngv mbuo hnangv nor nyei mienh oc, mbuo hnangv nor sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, liuz da'nyeic joux waac mbuo naaic gaax mbuo ganh, se gorngv mbuo gorngv mbuo duqv Tin-Hungh guangc liuz zuiz nor, mienh zoux dorngc mbuo nyei ni oc, mbuo guangc mienh nyei zuiz fai? Mbuo jangx taux dongh mienh zoux dorngc nyei wuov deix oc, mienh zungv hiuv duqv oc, mbuo guangc bun ninh mbuo nyei fai? Mbuo baeng im nyei jauv, baeng duqv ziex nyungc yiem mbuo nyei hnyouv jauv cuotv daaih nyei fai oc? Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv meih mbuo hnyouv oc, mbuo ndaauv hnangv Tin-Hungh nor ndaauv fai oc? Guangc bun mienh hnangv Tin-Hungh guangc bun mbuo nyei fai? Mbuo nyiemc oc, mbuo tov, mbuo gengh guangc dongh mbuo zoux nyei fai oc? Yie yietc dauh mienh oc, yie souv jienv naaiv yie gorngv mbuox mbuo, naaiv yie njaaux taux yie ganh. Yie yietc dauh maaih ziex nzunc yie dorngc yie tov liuz, yie hnamv jienv gorngv yie, o, yie simv jienv simv jienv simv jienv, mingh i buo hlaax nyieqc fai oc, nor aengx cuotv daaih. Weic zuqc nzunc baav mbuo mv ging hnyouv, mbuo mv faix fim oc. Se gorngv mbuo mv hnangv naaiv zaah jienv goux jienv mbuo ganh bun Singx Lingh zanc-zanc gunv jienv mbuo nor, yie gorngv taux yietc nyungc hnangv nor, mv maaih haaix nyungc naaic mbuo zuotc, mv maaih haaix nyungc naaic juoqc setv nyei jauv, mv maaih haaix nyungc naaic nziaamv-fei jauv camv nyei yiem mbuo nyei juoqc setv fiem-fingx naaic oc. Yietc nyungc hnangv qiex jiez jauv oc. Zorqv mbuo maaih qiex jiez jauv naaic, mbuo gunv mbuo ganh nyei maengc oc. Zorqv mbuo mv faix fim nor, liemh zeih gorngv hnangv mbuo laaic duqv mbuo nyei qiex jiez cuotv daaih naaic tengx duqv mbuo mi'aqv. Mv maaih Ging-Sou ninh gorngv, mv maaih haaix nyungc yie hiuv duqv Ging-Sou, yiem yiemc nyei Ging-Sou naaiv gorngv taux qiex jiez jauv naaic yie jangx oc. Ging-Sou gorngv hngongx nyei mienh qiex jiez, mv duqv caux qiex jiez mienh, mv maaih haaix nyungc longx sic qiex jiez naaic, mv maaih cuotv haaix nyungc sic nyungc-nyungc yie jangx nzengc deix Ging-Sou mi'aqv oc. Mv baac yiem nyei maengc lauh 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 maaih qangx oc, cuotv daaih. Cuotv daaih yie mv oix gorx, yie youx gorx, zuqc tov Tin-Hungh Ziouv, yie tov meih guangc nyei zuiz. Zuqc aengx tov mienh, mv gunv gorngv mbuo zoux dorngc liuz tov ziex nzunc, mbuo yaac tov nzunc. Mienh hnyouv ndaauv bun taux mbuo. Mbuo mienh gengh hnangv nor fai oc? Zorqv mienh gengh tov mbuo nor, mv gunv mienh dorngc ziex nzunc bun mbuo mv baac ninh mbuo gengh tov nor, meih hnyouv ndaauv hnangv Tin-Hungh nor fai oc? Tin-Hungh nor mbuo oix ninh guangc gau mbuo nyei lorqc, mv baac mienh nor mbuo haiz mv oix guangc hnangv nor nyei fai? Mv daan oc, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc mbuo dorngc nyei jauv, mbuo zuqc guangc zoux mbuo dorngc nyei jauv, mbuo zuqc goiv mbuo hnyouv oc. Mv baac Tin-Hungh ninh laengz jienv gorngv se gorngv mbuo gengh hnangv nor zoux oc, mbuo gengh hnangv nor zieqv duqv mbuo zoux dorngc, mbuo nyiemc mbuo zoux dorngc, mbuo guangc mbuo zoux dorngc, Tin-Hungh ninh fioux mbuo, mbuo ziepc zuoqv nyei baengh fim nyei ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo yietc zungv zoux waaic sic fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Naaiv benx bun taux sienx Tin-Hungh mienh. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc naaic bun taux sienx Tin-Hungh mienh oc. Sienx Tin-Hungh mv baac maaih ziangh hoc mbuo ndorpc nyei, maaih ziangh hoc mbuo piatv nyei. Mbuo piatv mbuo zuqc tov Tin-Hungh zuqc guangc dongh mbuo zoux nyei, mv dungx zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc zorngv mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei oc, mbuo baamz jienv zuiz mingh naaic bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv hnangv yie gorngv nor, mv maaih ziangh hoc gorngv mbuo corc maaih zuiz nyei juoqc setv yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Corc maaih ziangh hoc mbuo ndorpc nyei, mv baac mbuo ndorpc nyei ziangh hoc mbuo zuqc tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Hnangv yie gorngv nor, cuotv liuz sienx Tin-Hungh mienh aqc duqv tov nyei oc, tov zuiz fai gorngv mbuo yie tov yie dorngc naaic, o, mbuo ndortv hmien, mbuo naaic gengh aqc haic bun mbuo mv haih zoux. Maaih deix naaic mv zuqc gorngv go gorngv faatv i hmuangv oc, zoux nqox mienh mbuo gorngv mbuo mv haih tov. Ih nor tov nor daaih auv duqv daamv, maaih deix mienh laaic duqv hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo buatc mbuo gengh dorngc nyei mbuo tov liuz naaic, ninh mbuo auv hiuv duqv gorngv, o, mbuo naaic baamh mienh hnangv, ninh mbuo haih dorngc mbuo nyei, ninh mbuo corc hnyouv gauh ndaauv bun mbuo oc. Zorqv mbuo dorngc mbuo hiuv duqv dorngc zoux auv mienh fih hnangv zoux nqox baac zorqv mbuo dorngc mbuo mv hiuv duqv tov oc, jiu-baang doic fai oc, haaix nyungc baac zorqv mbuo mv hiuv duqv tov oc. Mienh gorngv dauh mienh naaic ninh mv hiuv duqv ninh dorngc. Mv daaih gorngv ninh mv hiuv duqv ninh dorngc hnangv, ninh zungv mv zieqv duqv ninh dorngc, ninh zungv mv nyiemc ninh dorngc. Dau nyei mienh hnangv nor oc. Dau mienh gauh fai hnyouv im, gauh qiex jiez, gauh hnyouv ngaengc. Naaiv naaic guangc zuiz naaic zuqc maaih i dauh. Maaih dauh mienh zieqv duqv dorngc, maaih dauh mienh guangc zoux dorngc nyei, maaih dauh mienh tov, maaih dauh mienh guangc. Naaic zuqc maaih nyungc mienh oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ih nor nzunc baav mbuo hnangv gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh hnyouv ndaauv gorngv bun mbuo. Mv baac hnangv nor diqc dauh mienh nyei oc. Hnangv yie gorngv nor, zoux hnangv maaih mienh zungv 40 hnyangx corc mv guangc. Mbuo hnamv gaax maaih haaix nyungc ndongc haaix dongh silly nyei fai fiuv sic dongh mbuo mv guangc jauv oc. Mv kangv guangc bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv taux mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei, guangc mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc, bun mbuo laanh haih guangc laanh nyei zuiz. Tov bun mbuo mv dungx baamz jienv zuiz mingh. Zorngv Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun mbuo, mienh hnyouv ndaauv bun mbuo mv dungx baamz jienv zuiz zoux dorngc oc. Maaih deix naaic mv zieqv duqv naaic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv cing-cing nyei aqv. Ih zanc naaic ninh mbuo mienh mv oix muangx hnangv Ging-Sou naaic mengh nyei. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang, baamz jienv zuiz mingh nyei mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo naaiv mienv nyei mienh, ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Hnangv nor mienh hnyouv ndaauv bun mbuo mv duqv zoux jienv mingh. Ninh gorngv, O, nyei auv naaic hnyouv ndaauv gorngv bun yie, yie zoux ndongc haaix dorngc mbu'ziex nzunc. Yie gorngv mbuox ninh tov zuiz, tov zuiz. Naaic yie tov liuz yie daaih zoux, tov liuz aengx daaih zoux. Tov lauh deix nor mbuo tov nyei naaic mv jienv bun ninh mbuo. Mbuo gorngv nyei naaic mv jienv aqv. Fih hnangv nyei, nqox yaac fih hnangv nyei, auv yaac fih hnangv, jiu-baang doic fih hnangv nyei oc. Zoux jienv nyei, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo dorngc, mbuo gengh mv zuqc nzauh taux mienh hnangv hnamv. Mbuo gorngv, Ei, yie dorngc daaih ziangx mi'aqv. Dorngc naaic, Janx nyei waac gorngv dorngc naaic baamh mienh nyei zuiz. Mv baac guangc naaic Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc, tong taux mbuo hnangv. Guangc mienh nyei zuiz naaic kungx Tin-Hungh nyei en tong taux mbuo, bun mbuo haih zoux hnangv. Mv baac dorngc mienh naaic mouz laanh mienh haih dorngc nyei. Weic naaiv Yaagorpc Sou ninh gorngv, haaix dauh nyei nzuih mv gorngv dorngc jiex mienh, dauh mienh dunh yunh mv maaih haaix dauh oc, cuotv liuz Yesu Giduc hnangv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Mouz laanh mienh mbuo gorngv dorngc nyei, mv baac tov naaic aqc, nyiemc naaic aqc, guangc mbuo zoux dorngc naaic aqc. Zoux mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh.